Gŵr a gwraig sy'n benseiri sydd wedi trawsnewid yr eglwys hon. Beth gyntaf ti'n sylwi pan ti'n dod mewn yw bod nhw wedi cadw yr eglwys, sef y rhan a pobl yn ffindo mwy o dyniadol am unrhyw adeilad fel hyn, fel oedd e. Y purdeb y cynllun, a maen nhw wedi llwyddo i gadw fe a gwneud cartre ynddo fe, ynddo fe? Yndi, mae'n glyd iawn yma. So fel arfer mewn capeli'n eglwysi, lot o bren ti'n gweld, de, a mae o'n medru gorchfygu rhywun pan ti'n gweld lot ohono fo. Ac yn fyma, mae'r coed ar yr nenfod wedi cael ei peintio yn llwyd, felly mae'n ysgafnhau o'i gyd ydy, a mae'r gwef, mae'r edrychiad i gyd yn dawel braf. Llofft fach, fflach o liw ar y wal yn fyna, gwyrdd reit llachar. A cyffyrddiadau bach neis yma, y glustog o'r stryd fawr, Habitat, efo print 50 arno, a wedyn y blanced syml gweu yma o IKEA. Ac yn fyma, eto, da ni'n gweld rhywbeth tebyg iawn i'r llofft arall. Eto, yr un glustog yn mynd yn berffaith, ac hefyd yr un blanced. So, pethau syml iawn, does am byd wedi cael ei gor-wneud. Mae'r bedyddfan yma, mwy na thebyg, yn perthyn i gyfnod gwreiddiol yr eglwys. Mae siap yn bendigedig, ynddo fe? A'r ffordd mae wedi cael ei gerfio fan hynna, o dan y fowlen fel petai. Ond mae'r trod, mae'n debyg, yn ôl yr arbenigwyr, wedi dod o gyfnod Rufeinig. Beth sydd yn hyfryd am yr adeilad yma yw bod yn cadw i naws, bod amryw o bethau wedi newid dros y canrifoedd, ffenestri er enghraifft, a'r to, mae'n dal i deimlo fel eglwys yn dweud. Mae'n gartre. Fe fuodd yn eglwys, mae'n nawr yn gartre. A mae'n gartre cysurus iawn.